Emqolombeni omncinci okhuselekileyo kuhlala indlovana egama linguTembo eyoyikayo. uTembo woyika izinto ezininzi, iingxolo ezinkulu, iindawo eziphakamileyo, amabhabhathane kwanesithunzi esi sakhe. Ngenye intsasa kusemnyama kuvuka umlilo kuba kukho umntu ongakhange awucime kakuhle umlilo abezibasele wona xa ekhempisha. Ingozi engaka! Umlilo uyanwenwa ngokukhawuleza woyikisa zonke izilwanyana. uZara uyazithanda iindaba kakhulu. Uyahamba aye kujonga loo mlilo kodwa ajikeleze ngamadangatye ngoko nangoko. Akakwazi ukuphuma emlilweni. Ingozi engaka! uTembo ubona umlilo ekude, uyoyika kakhulu. Uyawoyika gqitha umlilo. Kanye ngelo xesha uva uMazu ememeza esithi, "Tembo, kufuneka siye kunceda uZara." uTembo uqalisa ukulila. "Andinaso isibindi, ndiyoyika kakhulu." Ngoko nangoko uMazu uyamkhumbuza ukuba kulungile ukoyika. Ukuba nesibindi akuthethi ukuba awoyiki, utsho uMazu. Kuthetha ukuba uyayenza into nangona usoyika. Kanye ngelo xesha uTembo uyakhumbula ukuba iindlovu zinako ukufunxa amanzi amaninzi ngemiboko yazo. uTemba uyabaleka uya emlanjeni, uzalisa umboko wakhe ngamanzi. Uyakhawuleza ukuya kunceda uZara. Uyawutshiza umlilo ngala manzi, amadangatye ayacima. uZara uyakhuseleka. Emva kwexesha xa ilanga litshonayo imvula iyana. Zonke ke ngoku izilwanyana ziyakhuseleka. Siyabulela ngaloo nto. Ngaloo mini uTembo ufunda isifundo esibaluleke kakhulu. Ukuba nesibindi akuthethi ukuba awoyiki. Kuthetha ukuba uyayenza into nangona usoyika. Ngenye injikalanga ishushu uBiko inyathi udlala engceni. Ayasuka amehlo akhe abona ibhabhathane, ngoku ke uyalileqa. Emva kwexesha elide uzibona sele ekude nonina noyise. Uyaqonda ukuba ulahlekile. uBiko uqalisa ukukhathazeka. Bantu, uBiko. uLeila uhleli emthini omde, uyasuka ubona nanko uBiko ekhala. "Ndilahlekile Leila," uyakhala utsho uBiko. "Andisayikhumbuli indlela egodukayo, ndiyalibala." Iinyembezi zakhe ezinkulu ziyawa ziwela emhlabeni. Bantu olusizana. "Akulibali," utsho uLeila. "Qha akuqwaliseli wena xa uhambayo. Masizame ukukhumbula indlela egodukayo." Kuqala uLeila uyambuza uBiko malunga nomlambo awuwelileyo. "Ewe," utsho uBiko ekhumbula ngoku. "Bekushushu kakhulu, ndaza ke ndasela amanzi ndakhe ndadada phaya emlanjeni ukuzibholisa." Bayahamba bobabini ke ngoku ukubuyela emva. Bayawufumana umlambo lowo. "Akukho mithi ingaqhelekanga ukhe wadlula kuyo?" uyabuza uLeila. "Imengo," uBiko uyamemeza ngokukuba uyawukhumbula umthi omkhulu wemengo. "Ndiyazithanda imengo," utsho uBiko xa bebona umthi lowo wemengo besekude. uLeila uyamncedisa uBiko ukuba akhumbule izinto nganye nganye. Indulu eluhlaza ekhangeleka njengemvubu eleleyo. Intsimi yengca ende etyheli apho izebra zithanda ukuzimela khona. Nentaba ebomvu apho amakhozi ebhabha phezulu esibhakabhakeni. Inkumbulo nganye izibuyisela entloko zonke izinto ebezibonile uBiko. Ngoku ke xa ilanga lisiya kutshona uBiko uphakamisa amehlo, ubona unina noyise uyatsiba enovuyo.
"Enkosi Leyla, undincedisile ukuba ndikhumbule indlela ebuyela ekhaya," utsho. Ngale mini uBiko ufunda isifundo esixabisekileyo. Ukuze ungalibali, qala uziqhelise ukuqwalasela xa uhamba. Ngemini ethile eshushu uZara ubona umthi weapile. Kodwa nangona enentamo ende, uZara akakho mde ngokwaneleyo ukuba afikelele kuzo iapile. Uba ngazolula abe ngazama, iapile lihlala lingafikeleleki. Eziva edanile, uZara uhlala phantsi komthi. Kanye ngelo xesha uMazu itholele ngonyama uthi gqi emva komthi. Uyazi ukuba ukufikelela kwinto ephezulu akuxhomekekanga ekubeni umde kangakanani, koko kufuneka wena nje ufumane indlela ezinobulumko zokufikelela kuyo. Ubona inqumba yamatye kufutshane nabo, umbonisa wona uZara. Kwangoko uZara ufikelwa yingcinga. Ubekelela la matye kakuhle, elinye phezu kwelinye. Uzakhela izitepusi zokuma phezu kwazo. uZara uma phezu kwala matye, wolula intamo yakhe. Uyakwazi ke ngoku ukufikelela kulo iapile. Njengoko emana esithi rnye apha eapileni, uZara ufunda isifundo. Ukufikelela kwinto ephezulu akuxhomekekanga ekubeni umde kangakanani. Kufuneka wena nje ufumane iindlela ezinobulumko zokufikelela kuyo. Embindini wesavana eseMzantsi Afrika kuhlala umkhombe ozithembileyo obizwa ngokuba nguJabari. uJabari uyakuthanda ukucula, kunjalo nje ucinga ukuba unelona lizwi limnandi kakhulu apha elizweni, kodwa ngelishwa akunjalo. uJabari ufuna ukungenela ukhuphiswano lweetalente lonyaka. Ngoko ke ubuza abahlobo bakhe abasenyongweni ukuba bayalithanda na ilizwi lakhe. Abahlobo bakhe abafuni kumvisa kakubi. Ngoko ke bayamqhatha bonke bathi, "Silithanda nyani mhlobo wam." Batsho bonke. uLeyla nguye yedwa omxelela inyaniso uJabari. "Hayi, akuculi kamnandi kangako," utsho uLeyla. "Ukuba nenyani ke oko." "Unentliziyo embi," utsho uJabari. "Uyacaphuka kakhulu, uyahamba umshiye apho." uJabari ugqiba kwelokuba makangamhoyi uLeyla. Ngengomso uma etyhwini ixesha elide kunye nazo zonke ezinye izilwanyana ezifuna ukungenela olu khuphiswano lweetalente. Ngosuku lokhuphiswano uJabari ukhwela eqongeni, uqalisa ukucula. Wonke ubani udikiwe nguloo mculo uyilozayo. Basuka bakhwaza, "Yho, hayi bo!" Ezinye izilwanyana zide zimgibisela ngeziqhamo uJabari wabantu. Hayi ukuba lusizi kwaloo nto. uJabari uyaphela zintloni, uphuma apho ebaleka. Esemgama uLeyla uyayibona into eyenzekayo, uyamlandela. "Unyanisile Leyla," utsho uJabari. "Andikwazi tu ukucula." "Akunamsebenzi ukuba nento ongakwaziyo ukuyenza," utsho uLeyla. "Asinguye wonke ubani ukwaziyo ukwenza zonke izinto. Jonga mna ndiliqhithalagqitha ekudaniseni." "Ewe, unyanisile, uyaqhithala nyhani xa udanisayo," utsho ehleka uJabari. Ngaloo mini uJabari ufunda
into yokuba angamthemba uLeila ukuba uya kusoloko ethetha inyaniso. Ufunda nento yokokuba asinguye wonke ubani okwaziyo ukwenza yonke into. Ngoko ke ugqiba kwelokuba agxininise kwenye yeetalente zakhe, ukomelela kwakhe. Kunyaka olandelayo ufumana ibhaso lokuba ngowona mkhombe mncinci womelele kakhulu kweli lizwe. uJabari usahlala ewupraktiza ke kodwa umculo wakhe xa ehlamba. Ngokuya lihamba ixesha uya ecula bhetelana noko. uMazu lithole lengonyama elizonwabeleyo. Uyakuthanda ukutsiba phezu kwamatye, kodwa usoloko etsiba engajonganga. Kukho ixesha apho atsiba engajonganga aze awele emeveni. Shuu! Akusebuhlungu. Ngelinye ixesha utsiba engajonganga aze awele kwindlu yeenyosi. Iinyosi aziyithandi loo nto. Ngelinye ixesha utsiba engajonganga, uphantse ukuwa eliweni ayokutsho ezantsi. Yho, enjani yona ingozi le! Akakhe afunde kwiimpazamo zakhe. Yingxaki ke leyo. Ngamini ithile uMazu utsiba engajonganga aze awele emgxobhozweni otshonisayo. Yho, into embi kangaka. Uzama ukuphuma kodwa selezikile gqitha. Uqingile. Kanye ngelo xesha uSilas, inyoka emaqhingana ekuthiwa yintlwathi, ithi gqi ngasemva kwamatye. Iyasebeza ithi, ndiyabona uba usengxakini Mazu, ndicela undincede. Uyakhala utsho uMazu esiya etshona nzulu. Ndingakunceda, utsho uSilas ngongcumo olunenkohliso, kodwa kuza kufuneka ukuba undenzele into ngenye imini. uMazu uyathandabuza. Kaloku uyamazi ukuba uSilas yinyoka enentliziyo engcolileyo, kodwa ke akanandlela mbini yena. Ndiyavuma, utsho. uSilas ubhijela uMazu ngomzimba wakhe omde. Uyamkhupha kancinci kancinci kulowo mgxobhozo. Emva koko uSilas uyawuqinisa umzimba wakhe kulowo kaMazu, amjonge kakubi. Ungalibali Mazu, usebeza atsho, unetyala kum. Lithi qibilili ixhala kuMazu xa uSilas esombuluka emka kuye. Uyabona ngoku ukuba ukungakhathali kwakhe kumfake engozini nasekubeni abe netyala kuSilas. Ukususela ngale mini uMazu uyajonga phambi kokuba atsibe. Ufunda isifundo esibalulekileyo ngale mini esithi xa sisenza impazamo makhe sithi qha sicingisise ngeziphumo zezenzo zethu phambi kokuba sivuye sibheke phambili. Ingabusindisa ubomi bakho loo nto ngenye imini. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com